Bugün canım çok sıkıldı, biraz TRT çocuk kahramanlarına şaka yapayım. Beni uykudan uyandıran kimdi az önce? Bu iki şeyin burada ne işi var? Bir dakika, bunu sanırım Gumball yaptı. Şimdi seni yedim Gumball. Hay Allah, benim yaptığım resmim nereye gitti? Ne oldu Penny? Biri benim yaptığım resmimi çalmış, kim yapmış ki? O zaman onu yakalayalım. Olamaz, bizim pasta nereye gitti? Bir dakika, bu pastayı Gumball çaldı. O zaman Gumball'ı yakalayalım. Olamaz, bu roketin ayarlarıyla kim oynadı? Ne oluyor, roket birden hareket etmeye başladı. Çocuklar şuraya bakın, roket yıkıldı. Umarım biri vardır. Lili, Liko, Kılavuz ve Pembik, biri benim roket ayarlarıyla oynadı. Ama kim? Burada Gumball'ı gördük, senin evine girdi. Şimdi anladım, bunu Gumball yaptı. Gumball herkese eşek şakası yapmaya devam ediyor, onu durduralım. Şimdi sizin cillelerinizi aldım Kayra ve Sorin. Oradaki Gumball mı? Evet, o Gumball senin evinden bir şey çalmış. O zaman peşinden gidelim. Gumball abi, topumuzu geri ver. Yakalayalım, o Gumball'la topumuzu versin. Pırpır, gördün mü, biri bana plastik şişe atmış. O zaman o kimse, derhal yakalayalım. Olamaz, bizim stüdyomuza ne oldu? Kanka, gelir misin buraya? Kanka, bizim stüdyomuz her yer yeşillik açmış. Bu işte, burada terslik var ama kim yapmış? O zaman o kişiyi yakalayalım. Tay, gördün mü, Gumball herkese eşek şakası yapıyor. Ne? Gumball herkese eşek şakası mı yapıyor? Evet, şimdi de bize taş atıyor. O zaman o Gumball'ı durduralım, herkese eşek şakası yapmak neymiş görsün gününü. Bugünlük bu kadar yeter, en iyisi evde dinleneyim. Orada dur bakalım Gumball. Olamaz, uzun kuyruk, Lili, Liko, Kılavuz, Pembik, benden ne istiyorsun? Sen herkese eşek şakası yaptın, Gumball bedelini ödeyecek. TRT çocuk kahramanları, yakalayın şu Gumball'ı.